Мархаца дувзаденна долаш дола ахькамаш вайна долча хана бусалба сага товш ба ха, цхьацца долаш дола марха яхаш долаш дола Ӏибадат, цхьацца йолча метте цун парз долаш хул, цхьацца йолча метте цун суннат долаш хул, цхьацца йолча метте цун кхабар карахӀат долаш денош хул, цхьацца йолча метте цун, дий хьона, кхабар кхы меттел хьарам долаш денош хул. Из фу яхаш да аьлча, масала, дий хьона, цхьа долаш дола марха, масала, тахан вай Рамадан бутт ба. Ер Рамадан бутт хьатӀабеча бусалба сага ха деза, шийна укх бетта Дала оттадаь долаш дола марха парз долга. Цхьаккха шийна бехказло йоацилга, дий хьона. Нагахьа санна цо из марха кӀалдуте, шийна бехказло йоацилга, шин хьале мел доацар. МалагӀдар да из аьнна аьлча, могаш воацаш хьо хилари, е могаш йоацаш хьо хилари, могаш йоацаш хьо хилар кхалнаьха лазар дале а, е, дий хьона, цун, дий хьона, хьатӀадена долаш дола лазар, масала, дий хьона, цамогаш хиннав саг, масала, дий хьона, марха кхаба йиш йоацаш кӀалвусаш. Е, масала, дий хьона, хронически лазар да цун. Из мо долаш дола хьал мел доацар, шоллагӀа, дий хьона, наькъахо мел воацар. Наькъахо яхар фу яхар да аьнна аьлча, Дала цунна хьанал баьча наькъа араваьнна, наькъахо мусафир хьукам цунна тӀа тӀадужаш деш долаш дола боахал, дий хьона, никъ хила беза из, иштта, дий хьона, мусафир хила веза из. Цунна, дий хьона, лакха волча Дала бехказло лу, из марха ца кхаба. ДӀахо йолча хьалехь бусалба саго из чӀоагӀа, дий хьона, лораде деза. ТӀаккха, дий хьона, суннат долаш хул цхьацца долаш дола марха, масала, вай бетта кхоабаш долаш дола кхо ди марха, е, масала, дий хьона, хӀара кӀира вай кхоабаш долаш дола понедельники, четверги, иштта да, из суннаташ да. Е, масала, шера Дала, дий хьона, дайта цхьацца долаш дола мархаш, дий хьона, масала, Ӏарафат ди кхабар суннат да. Цхьацца долаш дола мархаш да, Дала карахӀат лаьрхӀа. Масала, дий хьона, укх хана чу Ӏа кхоабаш долаш дола марха карахӀат да хьона аьнна, масала, дий хьона, ШафиӀий мазхӀабага карахӀат лоархӀ, хьакъоастабаь Шаъбан бетта, масала, дий хьона, къаьстта, дий хьона, тӀехьара 15 ди Ӏа кхабар, дий хьона, хьалхара 15 ди кхаба воацаш, хьакъоастадаь тӀехьара 15 ди Ӏа кхоабе, из карахӀат да хьона аьннад. Хотя цунга Ӏаламнаха юкъе башхалонаш я, но ШафиӀий мазхӀабага дар из карахӀат хилар да. ТӀаккха, масала, цхьаькха масал да, дий хьона, хьарам долаш хул цхьацца долаш дола марха. Марха хьарам хулаш долаш дола денош, масала, дий хьона, Ӏийдин ди да. Ер мархий Ӏийд из дале а, е, дий хьона, гӀурбан Ӏийд из дале а, праздничный денош ши ди да-кх Дала, дий хьона, праздничный оттадаь долаш дола ди. Цу деношка марха кхабар хьарам лоархӀ. Е, масала, дий хьона, цу тӀехьа тӀадоагӀаш дола, гӀурбан Ӏийдин тӀехьа тӀадоагӀаш долаш дола денош уж дале а, уж мо долаш дола деношка лакха волча Дала марха кхабар могадаь дац. ТӀаккха, дий хьона, масала, дий хьона, цхьаькха масал да-кх, масала, кхалсага Дала, дий хьона, цунна из декхар яьй-кх, масала, дий хьона, марагара пурам даккха декхар яьй из. Масала, цо, дий хьона, марагара пурам ца доаккхаш суннат марха кхаьбад цо. Из суннат марха, дий хьона, цунна кхаба из езача парз дар дац из, именно суннат дар да из. Тахан дукха наха хет, дий хьона, парз марха кхаба йоал со, маро пурам дала дезий сона, маро пурам ца далаш, дий хьона, кхаба йиш йий са парз марха аьнна. Хьа маьр бокъо яц хьона, дий хьона, парз марха ма кхаба аьнна, дий хьона, хьона боарам тоха. Е цу хьа маьр бокъо яц ший ца кхоабаш юхакхета. Е, дий хьона, суннат мархагахьа хьо декхар я марагара пурам даккха. Амма бакъда парз долаш долча мархагахьа кхалсага е декхар яц, е цо ма кхаба аьлча, дий хьона, цо из хетта декхар яц из, цу марага, дий хьона. Нагахьа санна цо из ма кхаба аьлча, кхыметтел бокъо яц цунна юхакхета цох. ХӀана аьлча, дий хьона, Дала цунна парз даь долаш дола парз да из, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Дала, дий хьона, хьакхеллача кхоллама мутӀахьа хилар дац из, кхоллам хьакхелла волаш волча АллахӀа Ӏаьса венна. ТӀаккха, масала, дий хьона, суннат долаш дола марха из кхаба беча, Дала хьарам даьд цунна из кхаба, маро шийга ма кхаба яхаш, нагахьа санна цо из кхоабе, тӀаккха, дий хьона, хьарам хул цунна. Вот из мо долаш дола масалаш хьагойт, марха яхаш долаш дола Ӏибадате, укх шарӀо Ӏодийхка долаш дола хьукмаш, хьарам хилар, суннат хилар, парз хилар, карахӀат хилар, уж ахькамаш, марха яхаш долаш дола Ӏибадата, ший мел долаш дола ахькамаш совцаш да. Цудухьа вай тахан кхоабаш болаш бола Рамадан бутт, из парз ба, из парз хилара, дий хьона, цхьаккха шеко яц, из парз долаш а из кӀалдуташ волаш вола саг лакха волча Дала цунна цхьаккха бехказло енна яц, из доккха къа деш ва, из, дий хьона, ший дита долаш дола марха хьатӀакхаба декхар ва.